Dòkter di kas, nan tin un Facebook, e yama HAVA, dus Huisartsenvereniging Aruba. Unda nan ta duna informashon di orarionan di dòkter di kas, ki e-mail adrès nan por haya nan, number di telefòn ku nan por komuniká ku nan. I tin kasonan ku si mester ta presensial, e dòkter di kas lo determiná esaki. Pero manera bo bisa sí, esaki ta afektá e nivel, dus kon hopi akseso bo tin na atenshon médiko, pasobra awor aki tambe nos tin ku duna atenshon na lokual ta e Covid-19, ta dòkter di kasnan i ta verpleegsternan, den mesun hendenan aki ta esunnan ku ta bezig ta atendiendo ku esaki, na lokual ta e liña di telefonnan, ma nos ta wak POH-nan ta duna kuido na e nos pashèntnan ku ta sufri di suku, di preshon haltu, unda ku esaki e tempu ta wòrdu duná pa por atendé e yamadanan, ta p'esei nos ta hasi súplika ku pa e yamadanan ta relashoná ku e vírus òf kualkier otro kos ku no ta relashoná ku esei pa yama nan dòkter di kas òf manda un email pa ku esaki. Pero sí, e ta importante, entonces e ta un di otro konan ku nos ke prevení paso e ta algo posibel ku enfermedadnan króniko, pero no solamente esei, pero tur otro enfermedad ku no ta COVID-19, si e efecto di ta na kas, normalmente ta hende ta hasi aktividat físiko, ta bai por ta un gym, òf ta bai hasi un tai chi, òf ta bai un CrossFit, òf noem maar op, i awor ku esei no ta permití. Dus ku kualkier bo mes por bai riba un YouTube òf via bo ta hasi par un kos na kas, hendenan bo djis bari mòp bo kas, hasi limpi, traha den kurá, tur e kos ta yuda i ta importante tambe pa lokual ta e salud mental di e persona, no? Anto nan tambe ta un di e puntonan ku a trese dilanti djamars último den parlamento pa e lo por ta un posibilidat, mirando ku IBISA ta e departamento di gobièrnu ku tin e tarea pa perkurá pa nos komunidat keda aktivo i tin un bida saludabel, ku por ta atraves di programanan di aktividat físiko ku nan por pasa ariba diferente medio di komunikashon, nos por brinda esaki na nos komunidat pa nan tambe keda aktivo, paso no ta tur kos ta coronavirus, bèrdat, e ta importante, afektando nos tur, niun hende ta skapa, no ta importá bo kolor, no ta importá bo edat, no ta importá di unda bo ta, nos tur tin ku tene kuenta kuné, pero at the same time bo tin ku tene kuenta ku enfermedatnan ku bo tin, òf e ser kerí den bo famia ku tin algu, awor bo ta na kas, awor abo por brinda ayuda, pasobra por ta por ehèmpel bo tin un hende ku ta bin yuda bo na kas, pero awor e hende ei tin ku kuida su famia, dus bo mes tin ku kuida bo ser kerínan na kas. Dus e ta trese e momento pa nos tin mas un apego ku nos famia, ta mas uní awor ki na e momentonan aki pa nos por protegé nos mes di diferente kos, di komplikashon di otro malesa òf di e coronavirus mes.